Saib ib tug nyuj na. No nyuj txhos na. Tus no yog lawv tias ib tug nraug txawj tas zog thiab na. Peb twb tsis tau tso loj. Peb hais puag hnub ib phiab mas hais nej ne. Tab sis mas qhov no yim kuj zoo kawg thiab. No lawv thiab lawv xwb mam li hais na. Ob peb no peb caw loj rau. Kuv xav cab tuaj ntawm nej puas nrau na, puas tsim nyog hauv tu na. Yog tsis tu es kuv tsis nrau es kuv tseem nkees tsawv ntag. Tus no thiaj mus doom loj yam nkaus no na. Nrau vaj tus ncas. Nrau ces tso plhuav ces yawg, kuv niag tseem phwj ntsa ob niag sib zaj ces yawg los muab kuv niag tshum yawg mus na yog. Ces yawg tus dhia tuaj ces kuv tus txais nkaus teg txhawb qwb xwb. Yawg tus ci thau hlo ces yawg tus ci tsis kam nkag li, yawg tus tshum rau yawg. No yog Phoo Lis nyob Nab Mooj tus na, no yog ib tug nrau zoo kawg thiab no. Npaj no nrau raug sab xis, npaj nrau raug sab laug tab sis npaj no yawg nrau sab xis txhais nkaus. Tsis kwv, mas yog tus mos, tus dhia tuaj mus kuv tus ci teg xwb ces tsis tab tawm rau nej saib na, nyob hauv nkuaj xwb. Nyuj kuj loj thav maj das, duav ntev os tus no. Qhov loj thav maj das tej duav ntev na tus no. 15 lab na, yog tus lawv twb muab 15 lab tsis tau nrog lawv tham li. Yog lam hais xwb, yog tus kuv hnov lawv tias 13 xwb no. 15 lab kom cab nrog kuv tub tsis kav. Peb cov 10 lab twb kav tso. Yog tus mas loj tshaj peb cov, yog tus loj tshaj peb cov li na. No na, yog thaum thau taub hau ces zoo no na tus nyuj no. Yog tus loj tshaj, cov yog tias lam tso na yog. Phoo Lis nyob Nab Mooj tus nyuj no na, cov nej los saib tus no yog ib tug nrau zoo thiab nrau txawj kawg tam sim lub sij hawm tam sim no nyob rau Nab Mooj na. Me nyuam nyuj xwb. Yog koj tus no muaj tsawg xyoo na? 5 xyoo los. Npawg xov tooj cas ne? Nco qab li los? Siv xov tooj xwb tsis cwj npawb na. Zoo kawg thiab tus no.